Ti Masakbayan. Ti napalabas, agkabusor ti Pulida Punso ken Berto. Pabasulan da Punso at ti Pulida Berto tinang papatay iti maysa nga anak da. Kaya ti Pulini Punso apukawan ti Pulini Berto. Ketap no makaliklik da Berto iti riribo. Nagplano dagitoy amapan iti syudad. Iti maysa nga aldaw, saan ana igagara ang nagkalugan iti bus, ti anak ni Punso ken ti anak ni Berto. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan ka na tumakdar? Saan ka ngan anwen? Agis tandingak langan. Wano saan? Rumuarak. Narumor ka. Amangan na masalaw na ka ti. Ti kapulyam ama nagdakdakas. Agtugaw ka lang ni tayan mo. Tagtugawak man itarpad mo. Di ka pagaramidan ni tindakas. Ado ti tao dito'y. Diyak kaya ti mabalod. Saan ka makaliklik nga agpayso? No pagaramidan na kitidakas. Taado ti tao ang makakita. Iso nga kalma ka lang. Nagkabusor man dagiti dadakkel ta. Awan ka po na. Tapno ure dataket agkabusor man. Pudno ka di ti ibagbagan? Saan ka kadingag kintayag no kanayon tirinnopak dagiti kapulyanta? Di mo kadi kayat amagupad ti gurang-gura iti nagbabaitan tayo. Pudno nga ti magbaga da ito yung tao. Apayan di ka sumungbat. Kayat mo kadi amagupad ti gurang-gura tayo. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat. Adang iti bus. Pangaasim ta umay naksabatan ni terminal. Apay nga umay kasabdan. Sigud mat asaan ka ngagpaspasabat Basta, kasapulak ti kaadnam. Saan kun nga ibagakan ka ti makagapo. Ibagak tuwin to nagkita ta. Sige man langan. Ada ka di pasarabok? Amok ama gusto am tilito ko. Wano bunga tiratan. Ado ti inalak. Sige nga Rod. Umaya kon. Agurayak iji terminal. Agyaman na. Kasapulak ti kadam ijay. Apaman ang makasangpetak. O sige, di kagdanag. Tasabten ka, friend. Dandani siguro itan ti anak ta iji syudad. Nulakit di ta nakalukan na dagos. Sigurado, dandanin makadano ni Jay. Kaano ka di mo't asumurot tayo ijay? Ang damat na bulod ko a kabalyo pagsakayan tayo. Anda ti akin kabalyo, iji pa ba? Alaan nanto ti kabalyo na, apaman na maksangpet tayo ijay. Ay sapay ko ma, tasaan na tayo ang masalamaan dagiti kabusor ijay dalan. Anda na kay baga, akanayon da kano iti madalanan amo mama. Kasano tayo nga rudan? Saan tayo ka din amatuloy? Insaganak ti amin. Mas daaw danto no awan tayon. Kasano? Anya apa nagsagana ti inaramid mo? Rhea, agriin kan. Adda tayon dito syudad. Nairidip mo Sige, dumsaag tayon. Nakaridepak gayam. Itay pay Nairidip mo. Kalpasan nga da kinasarita mo iti cellphone mo. Di kaadalan ta ti kinasarita. Nangag ko ti imbaga. Kabutan na kade. Iso ngagpasukon kay ti kaadalan ta. Sige, bumaba akon. Inayadam ti bong pa. Saan ka ngagdardaras? Di ka kamatan? Ay! Oh, kunak namin na inayadam. May kaglis kalakit nga rod. Agore ka, tatulungan ka. Anya ka diti inaramid mo iti gayam ko, si Max. Mga yabak iti pulis. Imbagak akumpat iti imak tatulungak. Ngam di namat kayat, nagdardaras matan. Anay ko, nailigos sa tisaka. Kanya tinapasama. Nay. Tultulungak. Ta, naikaglis iti dumsaag. Nailigos sa tisaka na. Naligos? Wano induron mo? Agkabusor kayong samot. Naipagalisak gayam. Maditi pa nagdisok iti baba. Napandagak ti sakak. Ay,
Unaklakit din o dinangran na ka ni Max. Pag tinulungan ta, sige, ilutak ti saka na. Barang agsubli ti sigod. Sige nga, Rod. Aramida mon. Punso, di kay kadi manan mapanagsaod ijay dalan. Saan man? Mapan kami, kalpasan ti panangan tayo. Ket, indak nga rod baga. Na isagana dan timakan, tapno mangantayon. Agawaam nga rod ang mga nulumabas da, kat saan mi ida masalamaan. Ibusan nyo nga rod eda. No dalakit de makitayo, saan nyo apalabsan ti gondaway. Uray saan mo nga ibaga? Dayta ti aramiden mi. Ay, pakaragsakak no adda marsing iti polidaya akabusor. Di dalakit dinamnamaan nga addamang saad kadakwada. Tanabayag nga insardang mi tinapan nagsaad. No apay mo't ngamin nga insardang yo ti agsaod. Kasano? Kat into nagsad kami. Timot kadwak ti marsing. Ngam ita, masirib kamin. Awan laket ti marsing kada kami. Manglimlimo tayo. Tapno di na tayo madlaw na iti kabusor. Masapul ka di pay. Tapno awan mapasamak ka na tayo. Manglimlimo akas babae. Tapno di na pagarupan na siyak ti lumabas. Masapul ang manglimlimo kamat. Tapno di na kadangran. Sa bagay, numadlaw da asyak ti asawam. Sigurado adang randak. Isu nga ro na masapul ang manglimlimo ta. Maliklikan pa'y tirangat. No di na talakit ti mabigbig. Sige, kasta ti aramidan tayo. Tapno awan mapasamak aranget iti nagbabaetan tayo kadagiti puli ni Punso. Kapilitan nga agpaldaak. Kan siyak ti mangawit kadagiti dadakkel as shoulder bag. Enton makadanon tayo ijayan ti kabalyo. Darasin tayo. Tapno makandanon tayo dagos iti kalsada apagurayan iti boss. Isugahayam nga adda nakitak aguma a maskara nga adda atidog a buok na. Babaan ti maskara. Didak mabigbig. Ipagarup ganto a babae ak. Ket, kumusta nga ite napanan nyo, Punso? Adda ka di mo't lalalaki a narseng ijay dalan. Awan matilim mabas ijay dalan alalaki. Panay mat babae tilim mabas. Makrot ka di dagiti lalaki iti puli ni Berto. Apengay, adidan agparang. Nalabit ang nagbutang dan kada tayo. Di dapayan mapmapan ije kabakiran, manipod kinamat mi ida. Kat, kasanong arudan tinatay nga anak ta. Di ta ka din maibalas? Kunatimay sa anak kasaritak. Nga adda nakita na apana, akaarngiti pana, ana iwakwak iti bagiti anak ta. Armas ka di te puli ni Berto? Saan ka dumat? Kaarngiti armas dagiti dayo amang anop. Dagiti aggapo iti sabali abantay. No kasta. Taga iti sabali abantay nga rod, tinakasalaw iti anak ta. Nalabit akasta. Nakita ngamin ti kadwa tayo, ti panada dagiti taga sabali abantay. Kasjay latta ti itsura, ti panada. I-relax mo ti sakam ta iguyod ko. Masapol nga agsubli ti naligos. Max, sigurado ka nga amom ti agilot. Amok mo't basit. Nagsakit. Saan nga ta ako maro na iguyod mo? Basta saan mo nga ipatangkan ti sakam. Tapno mayat ti resulta na. Tapno may subli ti naligos. Sige ta iguyod ko. Mayon na't kumat nga agpayson. Nagsakit unay itay. Iso narigatan ka. Ta medyo nagcramps ngamin ti muscle ti butoy mo. Timangkan ngamin. Gapoy ti madya pa nagdisom. Oh, nakaginawa ka kadi iti pananggiguyod na iti sakam? Wan nga rod, nagsakit unay itay. Agyaman ak unay, Max. Awanan yaman na. Ala,
agtaksi kayo na mapaniti boarding house yo. Ang mga numalingkos ka manan. Katsi ka, papanamatan. Itulod kay ko, ma. Ngam sigurado ang mabutang ni Rhea kanyak. Sige, tainak matan. Konaklakit din no anya ti aramiden ni Max kan kaitay. Dinardaras ko ngamin ti Bimma ba? Naigalisak. Napandagak ti may sa asakak. Iso siguro naligusak. Ngam, nasingpat matgayam ti kabusor yo. Saan nga tang agin-agin lang? Tapno makaasidig kanyak kat maaramid na ti madi apanggap na. Dayta ti santang ammo. Adalat ta amak ko. Amangan no libatan nak inton asidag kami ni titunggal maysa. Sa bagay, adang agpayso ti tao analaing nga agpamarang. Masapol nga aganadag. Anya ti amok ngay. No agpampamarang laang. Kumusta ti sasaadan nyo iti lugar nyo? Adda ka di manen napasamak aklanwar idinagawid kayo da iti holiday? Awan matkit di, ma'am. Nauman da tatang ko iti ranget. Pimanaw da ni jay lugar mi. May mayat ti lumiklik iti riripok. Nga may mayat kuman no agkapya kayon. Day tamat ti tartari gagayak, ma'am. Kapya ti tunggal puli kan tribo. Awan ko matigurang-gura iti tunggal puli. Padasak akasarita ni Max. Barang maisardeng tiguran-gura ti puliyo kan ti pulida. Tila ang problema. Kat ti kapulian mi anabati ijay lugar mi, ma'am. No siguro agkapya kayo, ininot damat nga agkapya. Makita dati patag ti panagkakapya. Manualawas apad padaanan mi deji Aberto. Ngam awan matgaya man ti pamilya na di ta masakupan da. Anya, awan da di ta masakupan da. Napanandangay. Day tati saan tayong ammo. Nagururay kami iti angin. Awan gayam day di Aberto. Nagbutang dangat ako ka? Ha? Takrot mat gayam jay awanan bain. Naibaga na kano, anauman iti rinupak. Te kunam kahit di akat takrot. Naglibas api manaw. No aso ko ma, kat embaag na ti epos na api manaw. Ha? Sabagay, sayang laang ti bannog kan panak para kan kuana. Kumusta nga'y tinagaplayam iti trabaho, lakay? Naalaak bakit? May saa akong aminiro. Ay, yaman pa'y apo. Imbag dito yun taawan ti kabusor. Aglako akmot iti kumporme. Tapno adamot pagsapulak. Adakan ka na ita. Adamot pagpuunam. Tinaglakwan tayo ti baka tayo. Sakbaya pimanaw tayo iti lugar tayo. Mangkitak iti abangan tayo apagpwestuak nga aglako. Sapay kumata mayat agasap ti agururay kada tayo ditoy. Agtalag tayo iti kaasi ti apo. Di na tayo lakit baybayan. Tasaan tayo matadakas at tao. Inton bigat. Mangrugi akon ngag trabaho. Kumusta ti lugar yo, Max? Nagkapya kayo kadin? Imposible ang mapasamak na ita, ma'am. Nabayagan nga dagurang-gura dagiti apong kandadakkal mi. Di mo kadi kayat ngagpatingga day taaguran-gura yo? Kayat ko launay, ma'am. Diyak kayat apati anak konto. Kat agtultuloy da ngagrarangat. Nasaya at day taatarigagay mo. May mayat matlaang no agkakapya kayo. Anya ti mabalin mo nga isingasing. Tapno agsardengan day taaguran-guran. Ikagumahag apatin nagan ni Rhea, ma'am. Ha? Patinnagan? Anya ti kayat masawan? Agayatak ken kwa na, ma'am. Numaayat nak. Agbalin kami amay may sa pamilya. Saan to matsiguron nga agrarangat pa nagiti dadaktal mi? Sige, Barok. Tarigagayak ti panagbaligim. Padasag latamat akasarita ni Rhea.
Kumusta ti Saka, Maria? Mayatan, Max. Pangasim ta din na kumadangran. Nagkaadalan ta ni iti lugar tayo. Idi ko mapaya dinangran ka no at dagurakin ka. Ha? Awan guram kanya. Nabayagan nga kitkita ta. Adda ka di pala butang mo kanyak. Mapabasol na ka di. Sa anak pa yan nakiraman iti anyaman arangat da. Saan ko mapatida tayo? Kat agrarangat mat. Kakaasi ti agbalin a pamilya tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.